Bokajan Police Station Kaparlo, Bokajan along truck pen Tata Sumo ahem kong long kachitong pen Bangpli adi malong amat aprandam jui. Kardom, pini pramda mabirta long penili sami promila timungbi non birtang ta pen arjuponik tha. Matijong achiklu ni phai troxy army asot terang arong along asot terang youth committee aruk mumang along pen talon pon. Labangso rugmuman katalon amay non kidobom ATYC amay bijoy terang ahin pensi charipon ATYC kong chunbang Jameson terang ahin pensi aluhi pachinipon lapen kachitong amay alam thi jaipon labangso amay long chopha aluhi aman pen founder ATYC amay singnot teron lapen riso terang kong chunbang langmi SGB Ajay Singnar men teron arong asar Joyram teron Johar timung arong asar sarsing timung atum chitong run bangso mailong aluhi sarpu aman pen Jambali NGO amay pu manap terang chopapangjang aluhi aman pen Jambali NGO achunbang Vincent Rongpi chopha aluhi aman pen Jambali NGO afil coordinator Hirme Bongrong aso terang arong dun sarthe sar soren tirang pinangan pherangki atum lapen rong ki theki dingatum sarpi sarphu atum riso ejang atum lapen aklim ang pharatumanta chetong dun si mailong RDP dun labangso ATYC singnot teron riso singnar lapen alang li risang ho atum jalin ponsi pharokre sirkebra pho aningkan matijong achiklo ni phaitroxy anisi kesengpon labangso riso ejang asong isipet lapen ingtang kring pen rong rup kapaklarasay flipin pen klempon bom si pining surihinira ingkoy ningkan matijong achiklo ni phaitroxy ani anki ningkan ingkoy ra pho choksi rupmuman arani mesen pen talon po 1995 7 December hello inke pinia bangke labangso ingkan ingkoy ra pho chok talon ani chaksi labangso rong olong an su te ka ching thul je pha pen an su se lang tu aprang kedam thek je phan itum Jambali NGO pe tame thek anun anpen di suri pidin po kusi ituma hin ben ana tuma phat lamchak pidun lo asi ansu se labangso arong rup lapen kapre ka rong rup tame ason thak thaksi ni tu chitu dun bompo lasina tu councilor tu tame na tu la rong rup atuma phat especially ke yura tuma phat na tu RD pidun ra na labangso mailong founder ATYC amay phulapen akong chunbang menteron arong asar Jambali NGO amay phulapen chunbang atum hayhui riso ejang ajakong api apo tum asai lokachali akinang sot lapen mumuta rong rup kapaklara sai keklem pon bom nang ji alamjir hayhui si rat angno lam thejai pon Jambali NGO atum ningkemi pen asot terang arong ariso ejang atum phan panong si volleyball lapen anet alang litum phan kanghon anang e pajir tekang si asot terang arong arat atum aphan lapuson kam kemi keklem pon thegapot kachurata pajir pon kijutsi asot terang youth committee amai phu bijoy terang ahin pensi ruptalin ahim kang than pensi mai pajut pon kijutsi riso ejang asong achithi pading nang pu hangtaram si mai pratpon Mai judet api rat kacetong atum doan coran pui pensi ning ceparong pon hanjang lang sopen Jameson teron Trison lekthi Matijong achiklu ni phai troxy arnikang samapur Bokajan Police Station Kaparlo Bokajan along truck pen Tata Sumo ahem kong long kachitong ahir kangtang ragajok Bangpli adi malong amat aprandam jui labang sohor mukeroy atrak lake gulaghat atrak lapen hemkonglong alakha lake AS217654 pusi pangthekpon bonta Tata Sumo longa bangke hem isita Nagaland along longlen asor pusi chinipon alang litung longlen pen Dimapuran pangri pangdon along nang kidunjia phan kiwang boma hutsi gulaghat atrak pen kachetong ahir kang tangrak ajok Bangpli atum amen lake poksam ai bong kangdat lapen yongkai atum adi malong amat apran dam nang juilo alang litung arisang ho bang hinya tumaphan Bokajan Civil Hospital along silang bomlang labangso Tata Sumo ahem konglong alakha lake NL 07T0526 pusi pangthekpon hanjang lang sopen Jameson teron Trison lekthek Karbi Daily News Piniani kang samay berta kila pon si kang ton ponigno dome thakme kurwang thu